Tóile ebar aiyí añára Rohingya film Dalalir part 2 ot mazé. Rohingya film Dalalir part 2 ot mazé añára yián saiyúm de, tará zibá filmor history niyalaiyé, history yiánor finishing hoddúr óiye, ki history yiánor finishing boinné ar náki no bone? Ki yiánor scene haça haça mikká óiye ar náki part part óiye? Onorá comment box ot mazé zanai diba. Tóile aiyí añára foila fotóme Rohingya film Dalalir foila fotóm scene accíl de yián óilde ekkán kidnapor befare ekkán scene. Ziyán Dalali nam yián loiyóre similar mil asé. Tóile híya baade fotóm nayokor character sañziyóre ekkán scene ainné de yián óilde tará bái boin duizon, maa mori giyé, baf mori giyé goi. Tóile héen ódde tákile añí buijjílam de hoilla, duniyar maa baf no táke de tákile keén goríyore fuain notún zibon zapon gorá foré de, hoilla hoilla hosto ókkol faa foré de, hér makkada scene héçe táibo. Ziyán dalali otóba kidnap loiyóre honó dóronor mil nái. Tobe film ummar héilla kissú part subject hísabe diyanore buzáibolla buli kucíc gorí. Tóile hé hísabe buijjílam de dalali yián loiyóre, kidnap loiyóre similar, hér bútore arekkána goríyore maa baf zodi mori zagói de tákile keén gorí dukkór zindigani guzara goré de, héilla ekkán kissú aníbo, héilla ekkán mone goijjílam. Tóile híya baade aiyóre abar ekkán kidnapor scene deháiye, ziyán óre giyé de scene loiyóre similar. Tóile híya baade abar dui lombor character sañziyóre Faruk niyelle ekkán premor history, prem kaháni loiyóre. Tóile ehón subject hoó nai, fotóm ekkán dalali, yián ekkán title subject. Tóile híya baade aiyóre arekkán subject óiye de yián óilde maa mora zindigani hoilla gorí guzaré de. Tóile maa mora zindigani yián loiyóre, kidnap yián loiyóre gura filmore céc gorí faitto, zodi history banai fare de tákile. Tóile híya baade abar ekkán ainné de yián óilde kidnapor befare, ziyán original similar. Tóile híya baade abar asé de ekkán premor kaháni, ze premor kaháni gán buzáite gura uggwá film laibo. Tóile hé hísabe yá part part subject hoó nai tinnan. Ekkán óiye de dalali yiánor babote kidnap similar mil asé, híya baade ekkán aiccé de yián óilde emotional ekkán maa mora scene. Tóile híya baade abar aiccé de kidnapor befare ziyán original similar. Tóile híya baade abar ekkán aiccé de yián óilde prem kahániর scene. Tóile prem kahániর scene hé hísabe yá hoó nai tinnan. Tóile híya baade abar ekkán subject hísabe tará ainné de ekkán scene ainné de yián óilde uggwá karate sera, karate sera íba fuaindore kéla cíkar. Tóile hér bútore abar íba subject hísabe tuli dóijje de manúic bidec zargói, bidec zargói, nizor decót mane no zar, bidec zai zai mori zargói. Tóile híyanor mazé añí mone goijjílam de manúic keén gorí bidecót no zaibó, otóba nizor dec nize loibolla kucíc goríbo, héilla ekkán history héçe milar. Tóile uggwá filmor mazé zodi hédun history subject hísabe bebohár gorí de tákile, hédun history híinore ítara gúrai aníbo keén gorí? Eén hítara part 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 gorí ainné, thík asé. Tóile keén goríle manúic bidecót no zaibó, nizor dec nize loibó, keén goríle loi faribó de, keén goríle bidec no zaibó de, keén goríle nizor decót nize zaibolla toiyar óibo de, hér maki ze history añí aníbo buli mone goijjílam. Tobe yián héddur céc goijjé. Hotá zeddúr hoiyé héddur céc goijjé. Tóile keén goríle manúic bidecót no zaibó de, keén goríle nizor dec nize loibó de, history híinore ítara milai diyóre no ane. Tóile hé hísabe part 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 kissú tará driccó éçe ainné. Tóile híya baade abar ekkán ainné de yián óilde funny type or. Mane ekkán funny goríyore ekkán kúb cúndor ekkán scene ainné, ze scene film íbar best ekkán scene óiye. Tobe yián ammar best scene óileyo tará ziyán ammar clip yián boiyé, yián ammar similar no boiyé. Tóile funny type or ziyán clip asé, yián boiyé de arekkán kúb cúndor zaga asé, ziyán tará buzí no fare, honnottún bua gora foribó de yián. Tóile híya baade saádde zibá fotóm character sañziyóre nayok bairiyé, híbar boinna hári giyé goi. Tóile hári giyé de yiánolla buliyóre duñri dariyóre fuañijja jakkol loiyóre háñdi háñdiyóre tuar. Tóile yiánor agor ekkán scene or mazé zibá uggwá kidnap goijjé de báiyore uggwá manúic háñder, háñder de zagar mazé fotóm character sañziyóre nayok íba zaiyóre manúic íbare accác diyé, "Tuñí sinta no goijjó, tuñí sinta no goijjó, añí tuáñr báiyore tuaiyóre bair goijjum. Tuñí añáre sóbi gán do, nombor gán do, tuñí honó dóronor tension no goijjó." Hér mo hoiyóre accác diyé. Ebar fisóttun aiyóre nizor bóin nize tuai no faiyóre háñder. Tóile ki similar filmor finishing bone. Tóile híya baade zehón bóin azi giyé de yián bondú bandóre hoiyé, bondú bandóre abar aiyóre Farukore hoiyé. Farukore zehón hoiyé, ehón Farukor nayok hísabe Faruke sinta goríyore uggwá emotional gan. Gan íba céc ónor fore tará duní zone báiye bóinore tuar, nayoke nayokore tuar. Tuar de héçe bútore zaiyóre, fotóm character nayok sañziyé de híba zaiyóre, gundar dolor átot mazé zaiyóre atki giyé goi, kidnap ói giyé goi. Kidnap ónor fore zaiyóre, tarare ekkán gudam górot golaijjé. Gudam górot mar golaijjé de héçe fottí ekzonor suk bainde, mogor fotóm character nayok sañziyé de íbar suk no bañdé. Tóile history gán saite horimma lager. Tóile ekzon ekzon fusár gorí sar, fusár goijjé de haré hoilla gorí dóijje de yián. Tóile ekzonoré tuai faiyé de héçe bútore TikTok or mazé forisoy ói, online or mazé forisoy ói, hér mazé kissú ekkán daháiye, tobe kúb cúndor ekkán scene, ziyán buzí fare de lowa za de héilla ekkán hítara yián or mazé history tuli dóijje, ziyán añáttu kúb beci bála laiggé. Tóile héilla online or mazé keén keén gorí yóre, fuañijja sañzi yóre, manúicoré dóri loi zagói de, yiánoré kúb beci cúndor gorí esposto bábe ítara yián mazé tuli dóijje. Añáttu kúb beci gom laiggé. Tóile ar ekzonoré tuadde héçe bútore saádde Faruk gudam góror bútore. Tóile ehón Farukoré zehón sini faijje, tóile fottóm character naiyok fusár lodde, añár bóin hoçé? Añár bóin hoçé enzan hoiyé Faruke ekkán kolfonar scene ainné. Kolfonar scene yián mazé dahádde honimma, bóinoré fonná foritta di feçáiye, bóine areggúa fuar loi love gorér, love gorí de nizor báiye deikké, nizor báiye deikké de yián love gorí ibáre bót baçaiyóre gottú theliyóre bair gorí di féle. Tóile ehón ze manúic gúa naiyokor character saziyóre naiyokor zagat mazé ham gorér, íbaye honó ottót mazé eggúa manúicoré zulumi gorí fare, gottú theliyóre bair gorí di fare nizor bóinoré. Híba goré de gundaye, villain e. Tóile híba honó ottót mazé hérimma ekkán ham naiyok hoóde íbaye no goré. Ar íbaye zodi gottú bóinoré theliyóre bair gorí de tákile, tóile yiánor agor scene gán mazé hoilla aiccé, nizor bóinoré tuai no fadde, nizor bóin házi giyé de, nizor bóin hoçé giyé de, yiánolla buli dec agagura sair gorí tuadde héilla ekkán daháiye. Uçé dahá zadde, théli duñra diyé, eçé dahá zadde nizor bóinoré tuar. Tóile history gán saité horimma lager, nizor báiye nizor bóinoré protarona goré de héilla ekkán buzá zar. Keéne? Kolfonar scene gán mazé dahádde báiye bóinoré areggúa fuar loi muhábbot goijjé de yiánolla buliyóre gottú bair gorí di félaiyé. Tóile abbar yiántun obinoi goríyóre, nathok sazaiyóre, abar bóin azi giyé buli hoiyóre tuar. Mani hérimma misá misá ekkán báb yiánttu feel gorá za. Ar onoráttun hoiyé de hé mozin, ei film ibár history keén laiggé, ki film ibár history finishing óiye, ar náki part part óiye, ar náki scene haça haça mikká óiye, comment box or mazé zanai diba buliyóre acá gorí.